poin lontan, in gramoun la vni dan nout klas. Li la di anou, marmay, déor zot i koz kréol, é lékol, zot i aprann koz fransé. Moin sé in moun, ma pa parti lékol. Par lfèt, mi koz rienk kréol. Marmay, èske zot osi, zot néna lo santiman, zot lé pa in moun kan zot i koz zot lang ? Baya, in kantité réfléksion la mont dan nout tèt. I di, kaf so koulèr lé vilin. Yo gard malbar gro zié kan li rant dan légliz. I di, yab sé in moun sovaz. I di, kréol sé in vilin kozé. Sé alor, nou la konpri. Sé nout prop kisa nou lé, ke lé méprizé. Pou sa mèm, nou la désid fé voir azot nout kisa nou lé. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété, ala kozé in klas segonn lisé otelié. Anou, zenn fi kafrine, malbarèz. Sé nout koulèr d'po i fé nout relizion ? Ou konpran pa kosa nou fé dan légliz, dan shapèl ? I fo nou fèrm nout boush ? Anou Salazie nou lé sovaz ? I di, bann Salazien i zèt sousou èk gouyav dsi d'moun. Épi, mon fason kozé lé vilin akoz mi koz an lu. I fo mi fèrm mon boush ? Moin lé timid, ou an profit dési moin. Mi réponn aou, ou di moin lé violan. Mi koz kréol èk ou, ou konpran pa sak mi di. Mi koz fransé, ou di mon kozé i va pa èk mon figir. Mi mélanz mon dé kozé, ou di mi koz in fransé makot. Mé koman i fo mi koz èk ou ? Ou di kréol lé pa in lang rokoni, li lé vilin. Sé pa in vré lang, sé in fransé mélanzé. Ou di ankor, zot lang kréol rényoné, sa lé zis bon pou la violans, pou la di la fé, pou gognardé. I fo nou fèrm nout boush ? Sé alor, gramoun la di : « Asé ! Oskour, marmay ! Di pa moin zot i koné pa kosa i fo réponn. » Kriké ! Mésyé, dam la sosiété, lès anou kozé. Nou, kaf, nou la mont dopi lo tan Jan Mous èk Marikaz. Anshin, Eva, Simandèr, Fra Yann. Banna mèm nout zansèt, lé normal nou rèspèk zot kiltir, zot relizion. Nou, Malbar, apré labolision lèsklavaz, nou la soufèr dann bitasion parèy nout bann frèr afrikin. La lès anou priyé anout Bondié, mé solman i falé ador zot bondié osi. Pou sa mèm nou néna dé relizion. Anou, Yab, bann ti blan mizèr, nou la mont dan léo èk bann maron. Apré la, nou la planté, nou la soign zanimo. Épi, nou yèm tro nout tray shoushou èk nout pié gouyar pou zèt sa si d'moun, kosa zot i kroi sa la. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété, astèr, kosa in lang ? In lang, sé lo manièr nou itiliz pou kominik ant nou. Ou sort an Frans, ou koz fransé. Ou sort Langlétèr, ou koz anglé. Ou sort Madagaskar, ou koz malgash. Ou sort La Rényon, ou koz ? Ben non, non, marmay ! Isi La Rényon, zèl nout lang lé vilin. In lang pou fé rir demoun, pa la violans. Zot i koné pa ke nout lang lé mayé séré èk nout listoir. Sa i sort loin, loin mèm, dopi lo tan lèsklavaz, dopi dann tan kan bann zésklav té i artrouv azot dann fénoir otour in gran fé, lo kor krazé afors tan travay dir. Zot té i mèt ansanm pou éséy konprann azot. Sé konmsa nout lang la nèt, na poin pli zoli pou nou. Astèr, pou fini, kan i domann anou kisa nou lé, nou réponn, nou lé rényoné é fransé. Nou lé né La Rényon, nou viv La Rényon, nou koz La Rényon. Nout lang i koul dan nout zorèy dopi dann vant nout momon. Sa mèm nout zarlor. Anou, Sophie, Krishnan, Elia, Elsa, Kaelina, Logan, Lorenzo, Roman, Ophélie, Rita, Arnaud, Alexia é Ornella, nou néna la shans èt dan in klas ousa nou gingn aprann lir é ékrir nout lang rényoné. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété, zour-la, pou fini, gramoun la domann anou konmsa : « Marmay, marmay, kosa in shoz ? » Lèr moin lé pti, zot di moin lé dou. Lèr moin lé gro, zot di moin lé violan. Kosa mi lé ? Lo mo, lo mo marmay, nout bann mo kréol, fo li lé dou, kom li lé gro, i fo nou yèm ali. Kriké ! Mésyé, dam la sosiété. Mon madam la rodé dan fénoir, la pa trouvé mon ay dan fénoir. Mon pa vi marmay dan fénoir.